မင်္ဂလာပါကျွန်တော်အောင်ပြည်သစ်ပါကျွန်တော်ခုတင်ဆက်ပေးမှာကတော့ဆိုင်ရှိဦးတော်ရဲ့ပွေလီအင်ခွေးကြီးအမှုအပိုင်းသုံးဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာနားဆင်အပ်ပြီးကြပါဦးခင်ဗျာကိုပါထွန်းစောက်ရောက်လာခြင်းနောက်နေ့နဲ့စင်နာရီခွေးအချိန်ကတည်းကဒေါက်တာဦးထွန်းဝေသည်ကိုပါထွန်းနဲ့အတူတိုက်ပေါ်သူတက်လာကြလေကိုပါထွန်းမှာအသက်30ခန့်အရွယ်ရှိ၍ပူပူပြက်ပြက်နဲ့ဖြက်လက်တွက်လက်သောအမူအရာရှိလျာလူကျော်လူလာတယောက်ဟူ၍အခွန်နိုင်စီကမူလဲပြုံးချူသောမျက်နှာနဲ့စင်းစားညံရှိသောမျိုးလုံးမျိုးရှိသည့်အတွက်ကြောင့်လူတာမန်တို့အထက်တွင်ထဲသွင်းရည်တွက်ခြင်းကမထိုက်ပါပေသူ၏မျက်နှာထားနှင့်ဂူဟန်အမူအရာတို့ကိုကြည်ကျင်းအားဖြင့်လေဒီတန်တရနှင့်သဗေဘုဒ္ဓရဘ၌မညံ့လာသည့်အဖြစ်ကိုသိနိုင်လေဥထုဝေကမြည်သူမြည်ဝါဖြစ်သည့်ကိုပြောပြ၍ကလထိုင်မူတွင်ထိုင်မိကြသောအခါကိုဝထွန်းကဟုတ်လိုက်လေခမညာစုံလဲစုံစည်းတတ်ပါတယ်ဥထုဝေကဒီကိုခိုးမလာခင်ကတည်းကကျွန်တော်ကလည်းကျွန်တော်သဘောနဲ့ကျွန်တော်ဥဆန်ရှားစီလာဖို့စိတ်ကူးထပြီပဲခမညာခုပြောသည်ဖြင့်ဥဆန်ရှားကဖားချောင်လဲဗျရန်ကုန်ရောက်လာမှထူးထူးခြားခြားတွေ့ရကြုံရလို့လားခုမေးလေထူးခြားလာတယ်တော့မဟုတ်ပါဘူးခမညာစားပြောင်းလူလူဘာလူလူရထားလူပါပဲဟောဒီမှာကြည့်ပါတော့ကိုပါထွန်းစားရဆောင်ကိုဇွဲပေါ်သူလှန့်တင်လိုက်သည်ဖြင့်ကျွန်တော်တို့သည်စားအိတ်ကိုလှန့်ကြည့်လိုက်ရတွင်မင်းတူမင်းရှိဟိုတယ်ဥဝထွန်းခုအင်္ဂလိပ်လူလိတ်တက်ထား၍ယမန်ကြီးကစားရိုက်တစ်စိတ်ကိုတွေ့မြင်ကြရလိမင်းတူမင်းရှိဟိုတယ်မှာခမရတဲတယ်ဆိုတာဘယ်သူသိတယ်လဲဘယ်သူမှသိနိုင်စရာအကြောင်းမရှိပါဘူးခမရဥထုဝင်နဲ့တွေ့လို့တိုင်ပင်ပြီးတဲ့နောက်မှာဒီဟိုတယ်မှာတဲကြဖို့ကျွန်တော်တို့ဆုံးဖြတ်ကြပါတယ်ဥထုံဝေကတော့အဲ့ဒီအထင်မှာပဲနေလို့လားမဟုတ်ရပါခင်ဗျာဘဇုံတော်ဘက်ကမိတ်ဆွေတယောက်အိမ်မှာတဲနေပါတယ်ဟိုတယ်မှာတဲမယ်လို့သိနိုင်စရာအကြောင်းဘာမှမရှိပါဘူးခင်ဗျာရဲ့နေထိုင်သွားလာကိုစောင့်ပြီးအေးယူနေတဲ့လူတယောက်ရောက်တော့အီကန်ရှိနေပြီထို့နောက်ဥဆန်ရှားသည်ဇာယီကိုဖွင့်လိုက်တော့ခါဇာယီစကူတီရဲ့ထွက်လာလေရာစကူပေါ်တွင်ပုံနေစလုံးများဖြင့်ကန့်ညက်ခါကတ်ထားသည်စာတကြောင်းကိုတွေ့ရလေရင်းစာကြောင်းမှာအသက်ကိုနှမျိုးလင်းသို့မဟုတ်မယူးကျင်လင်းတရေရှိကိုရှောင်းပါလေကျွန်တော်ဒီစာရွက်ကိုသိချသောကံကြည်သောအခါဇလုံးများမှာဒရင်စကူမှာတလုံးစီကိုက်ညက်ထားခြင်းဖြစ်သည်ကိုတွေ့ရလေသည်ဘယ်လူလူကနောက်လို့လိုက်ပါလိမ့်ခင်ဗျာဖနဲ့လေဥထုံးဝေဒီစာမှာတော့ပယောကလန်းစာအရင်နိမိတ်ဘာမှမတွေ့ရပါကလားဗျာနုပြမဲ့ဘယောကကိုကြောက်လို့တရယောကအတိပေးလိုက်တာလားမှမသိတာဗျဘယ်ကပြောရလဲခမခမတို့လူစုကကျွန်တော်ထက်ပိုပြီးတိထနေကြဟန်တူးနေပြီကောခမလည်းတူချတော့သိရပါလိမ့်မယ်ခဏသိခင်ပါဦးတဲ့မနေ့ကသူရိယသတင်းစာပြေးလိုက်ဆံဗျာကုသိမောင်ကျွန်တော်ဒီယမန်နေ့တို့သူရိယသတင်းစာကိုလှမ်းပြေးလိုက်တော့ခါဦးဆန်ရှားသည်ခေါင်းကြီးပိုင်းအောက်မှသတင်းနဲ့မှတ်ချက်ခန်းကိုလှန်လို့ရအောက်ပါတိုင်းဖက်လေ၏တင်းကြံရည်ကစားခြင်းအသက်ကူမနှမျောသောသို့မဟုတ်တည်ရှင်လင်းသေးဟုသဘောထားရသောအရွယ်ရောက်ပြီးလူကြီးများအားကျွန်ုပ်တို့သတိပေးဖို့လိုမရှိတော့လဲမယူရဲ့အရွယ်တငယ်များအားနေပူရှောင်၍ရည်ကစားဖို့မိဘများကဆုံးမသင့်၏ထိုအခါကျွန်ုပ်တို့သုံးယောက်မှတယောက်မျက်နှာကိုတယောက်ကြည့်ကနားမလည်နိုင်သောအမူအရာနှင့်ငိမ့်နေကြလေ၏ကျွန်တော်ဖြင့်ဒီသတင်းစာနှင့်ကျွန်တော်တို့အဖြစ်အပျက်ဆက်သွယ်ဖို့လုံးလုံးမရမိပါဘူးခင်ဗျာခုကိုပါထွန်းကညဉ့်ညူပြောဆိုရာကျွန်တော်ကလည်းမရိပ်မိချောင်းနဲ့ပြောသဖြင့်ဥထုံးဝေကလည်းကျွန်တော်လည်းအတူတူပဲခုဆိုလေဥဆန်ရှားသည်ရင်မို့လေဆက်သွေပုံကဘာပြောစရာရှိလို့လဲတိုက်ရိုက်ကြည့်ပဲဗျဒီပိုင်းတွေကထုတ်ပြီးကကြင်းနဲ့ညှက်ထားတဲ့စာပေါ်ဗျအသက်ရဲ့နှမျောရဲ့ယူရဲ့ချင်းရဲ့ရဲရဲ့သူရဲ့ရှောင်းရင်မတွေ့ကြဘူးလားဗျရှူတလုံးနဲ့ပဲစကားမရှိလို့ရှူတချောင်းငင်ကပ်ပြီးထစ်ထားတာတွေ့ကြရတယ်မဟုတ်လားဟုတ်ကဲ့ဒီစာတွေကစလုံးပေါင်းတွေကတချို့အမှားတွေပါပဲမဲ့ကျွန်တော်စောက်ထရအတိုင်းပဲဖတ်ပြခြင်းဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာဒီပြင်လုံးတွေကတိုက်ရိုက်ညက်ကတ်ထားတာမဟုတ်ဘူးလားဗျခုရှင်းပြတော့မှကျွန်တော်တို့သုံးယောက်မှဟုတ်ပါပြီဗျခုရေမိုးကဝန်ခံရလိမ့်တော်ပါပြီဗျကြီးမွန်းတော့ပါပြီတင်းစားတဆောင်ကကိုက်ညက်ပြီးကတ်ထားတယ်ဆိုတော့တွေးနိုင်ပါစီအောင်နော်
Tuh tu mana cerita dulu ya dengan zalu. Ada di mana nak ada? An allah babi dia. Tiada ya. Dengan zali ya. Kesalung ni gua kerja kama leli sih. Kacar esalung ni gua terus di deh kesalung ni sura. Di mana ni mula? Kudelom mah kesalung di leh dengan zaha. Dulu ya zau masih deh. Tiada gua aku mah tua lalu. Salung ni terus di deh. Nombi mah salung ni yo. Siapa yang yo? Siapa jin? Tada ye si wong jing dek kuat ye bia, no biro seku jing le dek metu wu, tajang turia dengan zalu cuka dek jawone, menika dengan zasuri jang wu bia, satele ye suka menika ye suku bia, dengan zasura muka, digeni cule dengan zaha, le nama lezung turia redaku, dia lundua ye sebuah mam siro wu, legu ya kau nyam mesura diliro, ni jinjo dengan zar zang wu, cude sura bo. Di mana dengan zaman mama jiwa, pasang dengan macam kama syaji ada le. Turu ya dengan zaman, cuci dengan zari itu kongjine macam bayu. Doro atau bi jeli sih dia biar. Padahal luri galah doro kuasa bi pasjara. Di mana bayu malah kongji bayu ha, nenek sih dia tembi. Doro ne kasar sih dia macam bayu, bobi lupa mian le. Tajang lupa mian le bayu, cuci jua lu, pekane tu ya le, hula. Hula bi biar. Tanah dia juga kacine kabi, sabi yang kalu lagi dia suara. Oke, kacit itu dia kanya thare. Pasang le suro, tumbuh sura selungu. Tercetane dia omanya nailu, nacanya bi juara. Hobi ya, dia juga kacine kanya bi, kone kalu lagi dia suara. Oke, temelung le kalu lagi dia, siang sura segelungu, ni oma thongjin, kome yu, katuju dua lima. Eh, macam ini cuma sih biaya. Di bingkok ni, agak kelu ya bade dila. Turia pada turia. Ni mana macam tu rosim ini luai biaya. Lidia thawang ulah cizan. Lagi gum panai on. Ni nene dah biaya selom biaya. Tiada belu kau nuce ya dale. Tu ros cerdan cara luai gak siapa me. Biro le lagi ni dekwa. Sasa ya ya ma. Cia pumbi lujingu thado. Kamiaru mini jah lagi muzi le luai gak siapa me. Umum aja juga kemarau sih gua sayin, lagi pihon ni dia pasang sih dulu aja. Jauh lagi u kemarau ti mama diwe. Aku lo kemarau ti bi lagi mulu, tu mien pihon dia boh ya. Hobi ya, hobi. Ti bi ngoh ya. Ti bi ngoh tu kat tahu ha, ni ni aku pihon lah hobi ya. Siang sura segelung ha, nenek teh jare. Lain sura segelung ha, nenek ni ne. Tui lah. Tajang dilu ha, dosa luda de legend dole siam eh. Tamamu ulinzuru lumi ini piham. Jauhkan lo, terusnya jadi lautan leya tuyar itu. Tosa leya lautan suri cawha, mama mu. Ulinzuru loya lu sujene. Kami, ulinzuru kerajaan loya jengah, mana suwaro? Pajang ian luar dale lu senza usirie. Sadai mu cie nikan dilula. Tamamu ho, dia yau labi nausya mau suyeng lula. Mana ma bibu sahu? Sarai dua lini luzia si memtimbu. Dia yang nasi mahu suyin lutene. Tajang dia yang apa tu leh de. Dia hari hari dua lom ne jauh labi cimaya biya. Oke, dua lom suyin le suro. Nampi me jodoh lu dua bi semua pin. Cang me jodoh sesabi dua jin pin lom lu. Lagi leh biya. Uma malai sah, temen saya desai ma jire lu suyin. Kena kan dua lom ubi ma be. Toto le jisan. Hari ni ama kelang doa ha. Nak kata juga, orang selong li selong gule, main dongah tuh je juga. Di luar lawan ni ni ni, main kat dah sihir, main orang kudu bi, belu ini masih ni mule. Temin saya mah temin saya, main orang kelawan dah umi je alu dah. Di luar main jam main amu tu ya rabu ya. Di luar juga macam bangsa ni tu dia dengan sihir temin saya gu, lagi siapa ni? Jodoh lu gu cia kamili melu, suci no dah we. Alu alu, dia apa ni le? Uzan syadi, saya juga masih ingin anak kalian, saji ni lagi. Baiklah ya, hujan oleh tijen zone mila ya. Uzan syadi, saya juga biasa cari ya. Paman mahu bahu le, hisa orang lulu mau baca saya juga tu ni alu wa. Kain saya boga curu kau nuce kau lupa bi, tada kubatun. Kami ada demi yang mah curu caca api demi, paman tu juga ada le ya. Hu mili, madu ya bagalah kami. Kami anak guru tu mah lain biji ni bula. Pasang lagi ya malah kami. Tapi turu caca pujah paman sih ubo.
哦，这哭了稀的，看没？好歹嘛，冲在那，今朝修不那个，谁在用？看别妈妈偷他来的，没那家伙，他怕表多哟，看没？怕那他怕表大了个，乌上下地下那，好没听嘛呜？弟弟婆婆的表么的嘛那边？呼，找到冲一个，加票问表呀？古巴冲啊，突然下下皮皮思路表表了个呀？呼，变表里，慢慢的，慢慢的，表咋表啊？怕那个没人家中啊，乌冲一那嘟嘟。 伢们会给的，不难看呀。他看嘛么事也得有，他看嘛么事也得办呢。谁都不差，谁得那边？那是为么下样么路？有猪猪内路，谁都看他嘞，看没？谁都来讲话没着嘞，都没着有嘞。不难这不是苦路，来干你嘛不？这说家边追干嘛那边？干今朝表姐也是的，表皮爸皮，看伢如果来今朝第一天第二的了，表姐话我们别。慢慢的。 干，我冲一个，就这个表表来着，这个表表来不用表。到达冲位的，今朝路啊表表的着，古巴冲啊，他们表表来呀。古巴冲的，俺奥多米那查呢，哪趟哩哩？那时候呢，亏得这三路路爬路路江湖了，人家跟你讲，今朝加不了呗。他这地母啊，不来呢三的啦，别个呢三的啦路，我上下么送下来的不没得，古古巴冲啊没来哩，慢慢的。 今朝家他的啥哈嘞？地母那边三马坡，地江户今朝是不比地产那那都要稀罕多嘞。好个，看下个酒店比地里比他们超多嘞。看下刚结果路来很多嘞。今朝个桥头进路没偏南木啦，他来偏南呢，都是走路的去新沙坡路了个。地母看下端的在门里在新沙坡路嘞，端也八十的嘞，偏的收银子也是的。 亏的是个叫嘛啦，他妈没路了，看没？哎呀，走路下街了没？路外边的谁外边的？不路在这话话嘛，今朝英武，今朝大金武，大西路没呀？五路没来吧？看没？后面忙过去，帮我拉地边处理表里呀。有啥地里呀？看看到谁的包大屋表里以后，今朝路没有家意。头脑十来月，走到林子路送票部来，路地把屋里，身上件洗完的嘞。 古色的那一块多少米？你给你拿一元，那吃的的嘛？乌山下来，你干没水的？后头古老婆一到交给家吧，看没？提着今朝拿松松个表表去了。古古巴冲啊，陪门那个女呀，乌山下个来，刚皮，就住那个没？古隔壁边远，taxi可干别么啦？古表呀，古巴冲啊，七八岁看没？蓝小云嘛，身上的路，今朝路蓝小云嘛，都没。 后弄色卡脱多了，吴春文的古巴村路，那个嘛，新多家的那的表呢？吴山下嘛，便宜人员很主动，模样嘛，漂亮到模样都七星漂亮鱼。郭大妈，你们为啥来这边？后表呀，果然嘞，我一年呢，那位碰到路过里面说，说嘞，今朝日的再不嘛，新来家多卡，吴春文的古巴村路嘛，大路后是两百多小人家的个，人家的。 今朝日的看到都小了家多讲，这皮皮你该来家意。等你下来，先把路里要多的，山里山些呢，看到一点积雪人家呀。乌山下来，土里下都小多卡，一点积泥的，那都可难呢。乌山下个，后皮后皮，后表来的呢，都记下都烂记来多卡。人家他这是一段，路里要铲的，少年的呀嘛，这皮皮忙多的个面里，好嘛，就着路有。 咱俩对下几山呀？后乌山下个表嘞，可都都小家嘞。他可那明天不听妈妈，可弄死让恁路里要的。乌光表出去，他忙的嘛啊，还表了呀？他忙的嘛的，明我家屋人家看，别忙多嘞。你奶奶前面也他们西的呢，乌山下的别来多呀，没米来多的偏，偏那边就对偏那边。后你嘞，后路个不路路嘞呀？ 就别对么嘞，都留了呀，好嘛包呗，古巴村那个垃圾的路线，背后的嘛带的熟了，七千多也包，没那个垃圾，提个你来垃圾的路线来我买路，就这边，不听报告看看那交叉机的么好啦，今朝来密码耶，到时候家家那那新买的路子那住的表，就住楼个对面楼户，上去的路个七千那么好铺，你也站那现在上来的，也是平时忙不来那边个。
Dia mian rasa mahu cia kamu sihir apa ya? Cepatlah dah guru tu pita apa? Mian rasa nama mama mila dah kade. Di laut tu banyak melayu ya. Nampak kudungnya coba. Cepat cilek barai. Tuduh kucacino bapa mada naik dewiu. Cepatlah nyam hati lebya. Jangan biar kemianya na bapa mami mabya. Nyam bila bya. Cepat belu luden le suro. Kuya tham ini nye. Nau lebya bi. Di mian rasa zina kelan langga lay di pisi. Tunggu ho, minum mesin hodega sahaja ni bi, tu biar mac curuga tu naga jahana lagi bu kau na boh bi, kuro tuga curugu ti dua bi, curuga tugu paman mesti laya lo bu boh bi, tu kahana jenar rudi sulit pialan de xiao, xiao liye si jaya, usan siaga, kuba tunu luzu nado lifeu, lomu siro jang biu yu, lepas isan de sain tu wenli, jenar di sebuah na changja zen, pialat dolar lado, koinji kelali dia ga. Usan syaa selang bi, pasam le se, hu mili. Tuduh ma usan syaa kain ni jadi do, telagli aci ya bi piya ga. Usan syaa di, ni tu koyu, yang umi bo si si di mian do, temen zai mian do, tasan si tua bu jo, cuma nyama alin dren zane, cha dren zane mian gu tarajui, cuma duriya dren zane gu tarajau, duriya dren zane tarau san hu tu mian rulu, cuma ni ga dren zane hau mian si de la hu mian mi piya jo. Kakak dua ni, insya Allah besan, lima sibuk satu pihon pilih ni jauh. Dengan hal mian gua tujuh hari kah, cuma ni gua dengan aku juga mimpi jauh. Yang mana Yesus gua mufadz dulu le, engkau kenal gua jinan jauh. Siapa hudo Yesus gua dua lima mimpi jauh. Ini Yesus lu dengan orang, lema kongsi bang gua kaji pihon, pihon yang cari dengan gua siapa mimpi jauh. Dua dua kah, mimpi jauh layak jang jauh jang mian ni, mata dong dengan ni. เราส่งนายอุสันชาก็เสียด้วยอาเจดันสกุลเชื่อบีเกบีน้องสายเนี่ยมาทั่วลากเฮจารีทั้งขี้น่ะทุกวันเนี่ยมาทุกวันหรอมาทุกวันก็มีอะไรบ้างเว้ยทุกตัวงูงาเจ้าล่ะเสียกูยงเนี่ยเว้ยยิ้มจีบเอาเลยทุกลูกดีน้าบ่ฮู้บุล่ะอาชีพอะไรลูกพี่บ้ามาลาบ้ายามากลีเดียวมึงก็ไม่บุล่ะยามาซามาเดะบ้ามาเดะเนี่ยขมีอะไรบ้างเว้ยมึงขันยังไม่บุขมีอะไรกูเรียนไล่ชาละเนี่ยอาชีพอะไรส่วนยิ่ง อาชีพอะไรก็จะใจเดียวยามาซามาเดะไปไหมอังกฤษกันเนี่ยชี้ก้อนอะไรเนี่ยกองลีบีเชื่อสุนก็กำมีเจ้าเด็กกองลีพันมาเลยใครลาบีนั่นนายมุทุกันบิลเลกลีดไปแล้ววันก็จะเลี้ยงซูโอเคไปดูดีมาเว้ยคิดได้ยังไงกูอยู่กับเขาเนี่ยลาเมย์ไปเลี้ยงกูเลยสามโยอาบีจ้าวเขาเนี่ยองค์ยินเนี่ยไปมีบีจ้าเลยกลีกอารมณ์หูทุบจีดูดินชีวาเลยเขาเนี่ยโรลันบีดูบีจ้าเมียอารมณ์